Za chwilę rozpocznie się trzeci Ryński Kabareton 2007. Relacje na żywo przeprowadzimy oczywiście specjalnie dla Was w telewizji internetowej Kabaret TV. A już teraz nasz pierwszy rozmówca. Prezydentem, jakim kierownikiem, jakim wiceprezesem, zawodnikiem, nie podoba się. Zaraz podejdziemy do groźnego pana reżysera. Ostrożnie, może być zdenerwowany. Nie, w ogóle nie jest zdenerwowany. Pełen luz. Pełen luz, znowu panowie, znowu worki z kabarety. Worki z kabarety. A czemu? Naszym obrusem. Ponieważ obrus? Dykcja kabareciarzy, tak, że jest zbyt mokra. Skąd obrus? Tak, że Ale jesteś świetnym showmanem. Wow, to zaszczyt rozmawiać z tobą. Dobrze. Pogoda w Rynie nie jest sprzyjająca. Nie jest sprzyjająca, dlatego zamknęliśmy się, nie gramy w plenerze, gramy w zamknięte, klasyczne przedstawienie teatralne. Jest parno, duszno, gorąco, talenty wrą. I o to chodzi. Już teraz ile? 5 minut zostało do premiery? 3,5 minuty. Co czuje reżyser? Poczucie nieuchronnej klęski. Zastanawiam się, bo przyszła cała sala ludzi, jak to odwołać, jak w ogóle powiedzieć, że nie wiem, że nagle 28 aktorów z 32 występujących dostało ospy wieczne i że nie mogą się pokazać, że bolą ich zęby. Nie, w ogóle niech to się w ogóle nie zaczyna, bo to będzie obraz klęski i rozpaczy. No, ale zarypiaście, bo może wszystko się nie udać, prawda? No tak, i to może, to tak właśnie będzie, to się na pewno nie uda. Ale czatersko w ogóle. Nie, idę sobie, siedzę cichaczem w środkowym rzędzie, zaraz sobie stąd pójdę, zaraz sobie ucieknę, żeby tego nie przeżywać na własne oczy. Jak będą gwizdy, pierwsze pomidory, to ja wychodzę. Oczywiście nie we mnie, bo nikt nie będzie wiedział, że ja tu będzie siedzę. nieoczekiwany sukces. Nie. Ale załóżmy tak czysto teoretycznie. Polska, Brazylia poniżej do lat 21-0 No nieoczekiwany sukces. Właśnie. Załóżmy, to wtedy przesiądę się gdzieś tam do przodu i będę robił. Będę zbierał śmietankę, że to kto wyreżyserował, ja. Nie liczmy na cuda. Nie. Będzie słabo. Czyli zatem kondycja polskiego młodego kabaretu jaka jest? Bardzo dobra. Nie. Rewelacja, młodzi, zdolni. Mam nadzieję, że będzie dobrze, że się nie przestraszą, bo tu kurde cała sala ludzi, jak się wychodzi do całej sali, to jest różnie z psychiką. To wiadomo.